Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарда үүммүтүнэн, дьэ бүгүн бу үөрүү үксээтин, айхал, мичил, үтүө олох олохтоннун, киһи күүһэ эбилиннин диэммит аал уоппутун оттобут. Саха омук дьэ араас сытынан барытынан ыраастанар. От, мас, сиэл. Дьэ маннык арчы, арчы. Иннин бири билбэтин, кэннин кэбири көрбөтүн, ыарыытын уутурбатын үөһэ айыылар көрө-истэ сырыттыннар. Уонна эһи тускутугар дьэ аал уоппун оттон кэбиһэбин. Дьэ күүстээхтэн күүстээх аал уотун иччитэ. Быйыл хайдах сыл буолуон, олохпут хайдах буолуон түстээн кулу. Көрөргүт курдук төлөммүт олох кэтит. Ити аата бары атахпытыгар күүскэ орто туруу дойдубутугар тирэнэн турабыт. Төлөммүт хара бастыгыттан олох үрдүк. Ити аата үөрүү үксүү, үрдүккэ-сырдыкка тардыһыы улаата турар. Тыһыгыраан киирэн барда, ити аата аал уоппут иччитэ дабыдалын анныгар, кынатын анныгар биһитини угунна. Ол аата эргиччи харыстыы сылдьыаҕа. Төлөммүт бары өттүттэн таҕыста, инниттэн, кэнниттэн, ойоҕоһуттан. Ити аата олох бүгэн хаалбаппыт, киэҥник хардыылаан олох киэҥник киэҥ санаанан дириҥ санаанан олоробут. Дьаал уотун барахсан анаан астаабыт арыылаах алаадьыбынан үс бараа күлүккэр айах тутан эрэбин. Үөр-көт, күлүм аллай, бэттэх буолан сыһыгыра, антах буолан аллайа үөр, эргиччи көрөн, бу тымныы да кыһын түстүн, томороон да кыһын түстүн быыһыы абырыы тур, үс кутпутун холбуу тур. Үрдүк Мэҕэ халлааннар олбохтоох үрүҥ айыыларыам бэттэх буолуҥ. Үйэлэр тухары илдьэ кэлбит дьөһөгөйүм сиэлинэн кэнсик таһаардым. Хаһын ханна да буолларбыт иннибититтэн, кэннибититтэн күөйэ түһэн куһаҕан тыыны чугаһатымаҥ. Кыраҕы хараххытын араарбакка кэтии сылдьан үрдүбүтүттэн, анныбытыттан үргүүр үргүтүмэ. Быһыл уйгунуу быйаҥы, баайы-дуолу, санаа ситиһиитин олохтон дуоһуйууну эрэ тосхойдун. Дьон дьонум дьиэлэригэр-уоттарыгар барыта тэҥҥэ буола турдун. Үөрүүнэн үктэллэнниннэр, саргынан салалынныннар, чөл буоллуннар, бөҕө туруктанныннар, соргу дугуй. Ыһылытабыт. Өссө хайабыт бэйэҕин иһит туох санаа кэлэ тымныы кэлиэхтээх ол тымныы атаххар сүүрэн түһүөхтээх Ити аата ытыспыт нөҥүө хааммытынан оһох күүһэ-уоҕа испитигэр киирдэ, истибитигэр мустубут куһаҕаны, тымныыны барытын аллараа диэки үтэйэн кэбистэ. Аал уоппутугар төҥкөс гынабыт. Дьэ ити курдук улахан уот күүһүн барытын ыллыбыт, оһох итиитин ыллыбыт, ийэ куппутун көмөҕө ыҥырдыбыт, күүскэ үрэҕэрийэн, аргыаҕайдык тыыммытын таһааран, испитин, хааммыт эргиирин барытын ыраастаан миэстэтигэр туруоран кэбистибит. Махтал буолла Валентина Викентьевна. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр. Эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Атлааһаптар уһаайбаларыгар ыалдьыттыы кэллибит. Манна «Зима начинается с Якутии» фестиваль чэрчитинэн Тоҥ ас Арктикатааҕы киин аһыллыбыт. Бүгүн биһиги ону билсиэхпит. Биһиги ото Николайбыт хас да сылы быһа 2-3 кэнники сылы быһа Россияны биир гына кэрийэ сылдьан Строганинаны быһаха аһа диэн туга үлэтин это дакаастаабытын аһа үлэтин түмүгэ буолара буолуо диэн хайыыбыт туох диэн санааҕа кэлбитэ аһаха иһитигэр холобура аһы икки көрүҥүнэн астыахха сөп диэн холобура итиигэ даҕаны тымныыга даҕаны диэн холобура би өбүгэлэрбит уруккаттан отту тоҥ аһы сиэн-сиэн кэллэхтэрэ дии онтон биһи кииммитигэр уопсайынан маннык кэлии да ыалдьыт буоллун бэйэбит олохтоох даҕаны дьоннорбут буоллуннар оҕолорбут эдэр ыччаттарбыт кэлэн бу биһиги Сахабыт сиригэр маннык ньыма баар эбит, маннык астыахха сөп эбит игин диэн билиэхтэрин баҕарабыт. Оннуттан уопсайынан оҕолору кытары, эдэр ыччаттары кытары үлэлэһиэхпитин баҕарабыт уопсайынан били саха иһин аһа, продукталара оҕолор билиэхтээхтэр, этэргэ дылы астаан даҕаны көрүөхтээхтэр, хайда астанарын да билиэхтээхтэр да биһиги бэйэбит туох диэххэ сөбүй бэйэбит аспытын аһаабатахпытына биһиттэн иһин биир доруобуйа диэн охсуулаах буолар буолла дии киһи хас биирдии киһи бэйэтин бу регионугар баар аһыахтаах диэн бу Николай туохтаах философията оннук. Ити идеята барыта те хотоо үлэһиттэн хаҕаламмыта. Хотоҕо буоллаҕына бастаан булуус оҥорбутум онно. Сири хаһаммын таҕаастарбынаан булуус оҥороммун онно ол фигуралыы угаары оҥордоом диэһэттэ. Ону ас эрэ булбакка холобура бу булууспут маны муус фигуралары харыйыгынан уонна бу кыһыны көрдөрөр страгайынан эҥин тохтоппут диэн эрдэттэн былааннаан оҥордоом диэбит да. Инньэнэн буоллаҕына ол туохха Наговицын Виктор Петрович министрдаан олордоҕуна спорта туризма диэн онно 95 сыллаахха биһигини Аляскаҕа муус конкурска ыыппыта. Биһи буоллана бу аан дойду муус конкурстарын буолла мууһунан дьарыктаналлар дьоннор. Тоҕо биһи бу тымныыга олорон дьарыктаммаппыт диэн биһи давай биһигини командировкалааҥҥын үптээн хаччалаан биһи баран көрөн кэлиэхпит хайдах тэрийэллэр диэн. Ону буоллаҕына киһибит хата сөбүлэһэн үчүгэй баҕайытык сүүрэн-көтөн тугу баар тугу кэпсэтэн дьэ ол тугу түөрт путевканы ылан биһи Аляскаҕа барбыппыт. Спиридонов Юрий художник уонна Александр Степанов архитектор уонна Слепцов диэн художник буоламмыт төрдүө буолан полнай хамаанда оҥорон ыыппыта эбит. Ону дьэ инструмеммитин иин ыламмыт дьэ ол Аляскаҕа көппүппүт эбит. Онтон чэй баата сылдьан туох баары барытын тугу тэрийэллэрин, туох пристаахтарын, иһин хайдах тэриллэрин барытын билэн бараммыт 96 сыллаахха бэлэммит ол бэлэм булуспутугар дьэ иннигэр холор ол конкурса международный первый международный фестиваль ледовых скульптур диэн тэрийбиппит. Ону ол биһи хотоҕо олох омуктар аҕалан дьэ түһэрэн хайаан аһатан сиэтэн сиэ баайтык ол конкурсы ыытан телевидение бэйэтэ хан Россия каналлар батыстаннар ажиотаж буолбута. Уонна хаамыы интириэнэ буоллаан ол фигураларбыт ыламмыт ол булууска укпуппут бастаабыт фигуралар. Ону буолла үс сыл быһа дьоннор көһүннэр айаннары көрбүттэр эһэпти. Вот. Онно стратегия эмиэ эрээди билдьэ сылдьар этибит. Онтон буоллаана Бу Аар Муус диэн холоро тугу айбыппыт, холобура персонаһа ол буоллаҕына былыргы сахалар оҕуһу тымныынан символлууллар этэ эһэттэ. Ол буола былыр-былыргыта олох кэлбит бэйэтэ легендалаах иннээх бэлэм проект буолла диэттэ. Ону буолла биһи бу Арктика регионугар хаамыы улахан миэстэни ылар арктическай киин буоллахпыт Россия аан дойду бүтүннүүтүгэр. Ону буола хайтан бу тоҕо туһаммаппыт биһи ханна эрэ толкуйдааммыт атын персонажтарын оҥоробут. Холобура ханна баар персонаж туохха эрэ олоҕуруохтаах туох легенда эҥҥэ. Аар мууһу буоллаҕына дьэ конкурс оҥороммун иһиннээммин холобура бу холобура туох иһин биир республика иһинэн барар буоллаҕына туох эрэ конкурс иһин кэнниттэн холобура кыайыылаах таҕыстаҕына эрэ действительно буолар. Ол иһин буоллаҕына ону тутуһаммын холобура конкурс оҥорон конкурс биллэр призтаах хайаан холобура аар муус дьыл оҕо диэн проекка көстүүм наада диэн. Ону буоллаҕына оттон элбэх киһи кыттыбытыттан Аксинья Ивановна Афанасьева художественное училище учуутала кыайбыта. Онтон кини буоллаҕына проега буоллаҕына бу туох диэн артическай буоллаҕына барыта артическай матырыйаалтан оҥоһуллуохтаах уонна натуральнай туохтааҕыны арааһынай европейскай уһуох буолуохтаах диэн эттэ. 15 сыл биир сыл уһа тикпиттэрэ. Хаачыстыбата наһаа үчүгэй, ханнык баҕарар модельга барар кыахтаах эттэ. Онон буолла бэйэм да үөрэ сылдьабын, ол Колям буолла ити улахан ыстаргайа тугун айан ол иһин билин аан дойду бастакы холобура ыстаргайына центра диэн арктическай регионнарга Арктиканы почти баһылаабыт кэриэтэ буолар эттэ. Онон буоллаҕына этимин бу үллээн кэлбит үлэм тиллээри гыммыттан үөрэ сылдьабын, үөрэ сылдьабын уонна холобура элбэх элбэх сыллаах үлэтим иһин хаһан да таххар эбит диэн уонна буоллаҕына дьиҥнээх буоллаҕына иһин дьиҥнээх кырдьыгы хомуйа кыайбат диэн. Үтүө күнэн, Николай. Үтүө күнэн, нөрүөн нөргүй буолуохтун. Дьэ биһи бу оҕуспут иһигэр сылдьабыт. Дьыл оҕуһа. Дьыл оҕуһун иһэ буоллаҕына, биһиэхэ сахалыы былыр былыргаттан булуус диэн буолар. Хэп. Булууска буоллаҕына биһи хаамай туохпут хака хаамай бу сайынын аһыыр аһын хайыыр уурар сирэ. Ону таһынан муус. То есть сайын иһэр уубут биһиэнэ муус уута. Хэп. Онно дьэ хайдах гынаммыт бу маннык гынаммыт оҥоруохха хэбий диэн туохха токуйга киирэн баран муус эрэ уурбакка биһи манна астастыаххайын диэн хэп. Биһиэхэ аан дойдуга соҕотох регион. Минус температура буһарабыт. Аха. Ол аата холобура биһи учуонайдар тэллэнэн 4 градустан аллараа температураҕа буспут уже буһар ас. Минусовой температура. Дубайга били итиигэ буһара буолуохтарына биһиэхэ тымныыга. Биир тымныыга буһарабыт сеп. Оннук хоҕотох региоммут сеп. Так, онон блин, бу була муус фигуралар бааллар. Бу муус фигуралар боллаҕына туох диэн. Бу уже 2-3 сыллааҕы муустар. Уже оҥоһуллук билиҥээҥҥэ тураллар аха. Бу хайыннары үлэлиир маннык. Ол курдук манна бу түтүөр буллаҕына бу аспытын уурабыт. Аспытын уурар сирбит. Хэп. Манна буллаҕына бу туохтар бардылар. Кыракый чычаахтар, айылхабыт. Манна буллаҕына бу үс куту холбуур туох диэн, трон диэн. Манна дьэ бу аар мууспут олорор. Хэп. Аха, бу үөһээ түтүөр көрдөххүтүнэ манна бу дьон куһаан санаатын тутар туһахтар. Куһаан санаата тутуллан хаалар манна уонна үчүгэй санаалаах мантан таххан барар. Наһаа үчүгэй эбит. Холобура биһэ тымныыга барытын тоҥорор диэ холобура хэп. Тоҕо кини тугу киһи дууһа куһаан дууһатын эмиэ тоҥоруохтаах диэ манна хаалларар ыйаан кэбиһиэхтээннэ. Дуо, эмиэ сахалыы итэҕэл диэн. Аха. Хэп, бу булаана Кындыкаан конкурса буолбута. Онтон бу хаалбыт фигуралар. Бу Кындыкааммыт турар. Аха, бу Кындыкааммыт турар. Аха. Хэп. Ити курдук уонна бу буллаҕына туохха Тааттаҕа комплекстаахпыт, сөтүөлүүр пляжтаахпыт. Ол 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 тугун оҥорбуппут, обраһын оҥорбуппут. Мыраан, аллараа Амма үрэҕэ уонна дьэ манна остуол курдук буолан турар. Бу быар. Аа, быарбыт. Аха. Убаһа быара. Хэп. Манна бу тулан кутай хэбит манна. Хобурдаахпытыгар. Дьон буһаран хагалыыбыт сеп. Бастакы дии. Бу маннык уруккаттан мачана маннык гыналлар эбит да сахалар. Хоох. Мин айбытым. Эн айдын. Мин айбытым. Ону табыллар эбит. Хайдах гынан холобура бу биһи минус төрдөҥө буһарабыт диэн наглядно көрдөрүөххэ хэбий диэн туохтан. Ону буһарыахха хэпэбит диэн. Бу оҕолору үөрэтээри көрдөрөргө. Кухня һэн биир хайда туруохтаах. Олох хайдан иһэр. Ол кудук сайдан иһиэхтээхпит. Эп. Аны билин туус перец кутабыт. Перец кутуохха. Эп. Онтон туус кутуохха. Туусу па кэмпэндээйи тууһа. Ээ, хунтаар. Хунтаар киэнэ. Эп. Барыта бэйэбит киэнэ. Барыта бэйэбит киэнэ. Дьэ уонналаммыт ыһаарлаах аҕалыыбыт. Муус амтанын, тымныы амтанын, муус амтанын ылар. Ас түргэнник ылар амтаны. Ким бир уратылаах. Улар уратылаах. Бу манна хас градус турарый олата? 15. 15 градус. 15 градус турар. Онно манна дьэ кыһыннары сайыннары наһаа сүдүкэлэннэр интригэни баайы эйгэҕэ киирэн ылыахтарын сөп. Оннук аха. Антон туохпут хаһаабыт барда. Хэп. Бу хаһа ылабыт. Туох хаһатай? Хаһа убаһа хаһата. Оччотугар киһи ыстаатаҕына туох слой хаһа киириэхтээх, уонна слой туох буолар быар. Аны билин биһи туох саюри теплица барыта бэйэбит киэнимэ. От эбэбит курдугуллубут. Көрүн эрэ күндү көрөөччүлэр. Наһаа үчүгэй охтонон хаалбыт. Бэйэтэ рулет буолла. Да. Хымнаҕас наһаа үчүгэй. Айахха киирмэ ууллаала. Ууллаала кырдьык. Интэриэһинэй мууска буспут быары иһиэм диэмин олохпор анаабатаҕым диэбит. Оттон бу маннык холобура өссө атыннык буһара хайыгыт ту? Онтон Рецепттары токкуду сылдьаҕыт. Токкуду сылдьабыт. Холобур, ыһаары хоба киириэҕэ маннык дьон. Ол амтаныга билин үлэлии сылдьабын. Уонна күөрчэх били түргэнник хараазым миэстэтигэр оҥорон таһаарар. Суорат, бырпаах. Барытын оҥору хайап буолла. Оннук буоллаҕа. Бу били хаамай киһи бастаан билэрэ. Быартан хаҕалаан баран уже дальше баран иһиэхпин. Дьэ уонна инникитигит чоҕуна былаан бөҕө баар эбит. Аха, онон дьэ манна именно бу минус градуска быһарыахха наада диэн. Ол теманы билин арыйа сылдьабын. Аан дойдуга. Дьэ наһаа үчүгэй онно миссиялаах эбиккин. Аха. Улахан махтал буоллун. Онтон бу биһиги сахабыт аһылыгын маннык курдук аар-саарга аатырдаһыртаҕын. Оннук. Туохта ылан иһиэххэ, боруобалыахха бээ. Муксун. Море лаптевых. Булун. Э, тикси. Булун района. Аха, аха. Маны кыһарбыта була биһи тугу кэпсиибит иһэ. Дьэ, хака быһаҕа диэн баар, хэп. То есть хака быһаҕа оһох строганина оҥоһуллубат саха хакалыы строганина, хэп. Бу хаамай былыргылыы оҥоһуллар билиҥҥи билиҥҥи үйэ кэлбит быһах. Холобура бастакы киһи уҥуох булан баран биир өттүттэн хытыылаан баран быһах оҥостубут буоллаҕына, биһи баччааҥҥа ылла маастардарбыт ол методы дьаһдьаллар. Бэйэп билэҕит бу маннык быһаҕа оһох саха ханна да барбат, бултуу барбат. Дьиэҕэ даҕаны, дьиэ таһыгар даҕаны балык кыһарга биир өттүттэн хытыылаах буолан кыһара үчүгэй удобный. Хэп. Дьиэрэ бардыбыт. Сиһиттэн аҕаллыбыт. Балык үчүгэйин хайдах билэбитий диэн. Хараҕын көрөбүт. Хараҕа баар. Дьону үөрбүт буллаан улаата олох үчүгэй балык диэн хэп. Харалаах буолла, хараҕа үөрбүт буолла хэп. Хоту араас буолар. Бурка буолар, тибии тэбэр. Ол иһин хороҕор успейдаан туохтарын хатаан көрбөттөр илимнэрин. Онно балык өлөн хаалыан сөп. Ууга хатан. Оччоҕо ол балык хиэниллибэт балык. Хэп. Бу буллаҕына олох үчүгэй балык хараҕа баар, туох аны көрөҕүт лапчааннарын көрөбүт. Хэп. Лапчааннары тостубут быстыбыт буллаҕына, бу буллаҕына подледный туох диэн. Аны билин технология хайдыбыт буолан дьон күһүн эмиэ балыктыыр. Биһиэнэ кыһын холуура муус анныгар киириэр дылы үөскээбит буоллаҕына, улаата бу балык уже кыһыҥҥа бэлэмнэн мраморнас мясо диэн бар. Эт, сыа, эт, сыа тиийбит кэмэ диэн буолар. Аны подлетката ол таххара диэн муус ууну. Муус үрдүгэр таҕыстаҕына лапчааннарын хайаан таһааран кэбиһэр. Онто онто бу кууга угаллар били тостон хаалар. Онон билиэххин сөп подледная уловка диэн һэм. Аны улаана төһө эмиһин билиэхпитин баҕара буллахпытына кутуругун көрөбүт. Бу кэнни түгэҕин. Лош кудук токудук була дьэ сыалаах арыгылаах балык диэн аатырар һэм. Аны туох баар? Сайыҥҥы кэмҥэ хайдах подледканы талабын диэн баар һэм. Хахалы быһааламман кыратык анньан көрөбүт манан. Манык арыы курдук киирэр буоллаҕына, улаата бу мууһа оһуох диэн. Ирэн баран томмотох диэн. Балык хаамай минньигэһэ. Баллара өттүтэ сылдьар. Ар саарга аатырбыт сахабыт бренда буоллаҕа дии биһиги балыкпыт. Оннук. Билин Россия таһаардым. Гастрономическая карта России диэн баар. Һэ? Ол, ол картаҕа хака эрэ тугун гастрономиятын сирэйинэн строганина буолла. Ол иһин бу Арктический центр строганины диэн арыйдаам дьэ. Билин инне дьэ билин эмиэ биһиэ хака иһиэрэ оҥорботтор строганинаны. Россияны биир күн оҥороллор. Но биһи саамай бастакы күрэхтэһии оҥордохпут дьэ строганина киинин. Россия үрдүнэн, ол иһин имеем право диэн буолар. Э? Строганина биһиэнэ диэн. Э? Дьэ быстыбыт. Аны кредитин быһарбак хаалла. Şu баайдык маны бэйэтэ кэлэр. Омукка омук биһиги аспытын хайдах ылынарый? Омук ото Россия даҕаны тастаан омуктар. Бу балыгы иһиэри дьоннор атын дойдуттан кэлэллэр була. Анаан минээн сии. Аны була хатын маннык гынабыт. Оһуой балык була. Аан дойдуга бэйэтэ оҕотох диэбиккэ маннык сиикэйдии иһииллэр диэн. Уонна киһи доруобуйатыгар туһалаах. Ынырыгар бэ витаминнээх, аминокислоталар. Холобура биһи аспыт нөҥүө хайыахпытын наада. Холобура нуучча кухнята диэн баар дии. Борщ пельмень эрэ буотах диэн Россия киэнэ. Россия элбэх норуот олорор. Мөлүйүөнүнэн үрэхтээхпит, мөлүйүөнүнэн күөллээхпит. Аны барыта араас-араас. Хобообутун да ылан көрдүбүт холобура. Биһи обобут саабай минньигэс. Именно бу кыһын туохха бэлэмнэнэр? Кыһыммытыгар бэлэмнэнэн оннук буолар. Климат атын. Ол иһин Россия маннык үчүгэй бүлүүдэлээхпит диэн билин киэн тутта сылдьаллар. Уже Москва рестораннары диэн тиийэн үөрэтэбит. Строганина маннык буолуохтаах, ириэ уохтаах. Хорохтор ханаалара холодильникка ириэрэн баран үчүгэй баайытык ылан кыра гына кырбаан баран соуһунан кутабыт диэн этэ олороллор. Ону холуура барытын көннөрөн, хайаан Маннык дьиҥнээх ньыматын көрдөрө. Билин ол рестораҥҥа иһии олороннор Якутская строганина диэн бараннар оччо дьон саха сирэ кэлин баҕарыа диye тый туһаттаа сүһүрдүйдэ. Онто куһаан строганина биэри биэрэ саха сирэ ким кэлиэн Москваларга гаджеттарга маннык кусоктан хааланар. Кыра кусоктан. Бастаан маннык кусок ылаллар. Дьэ онтон улахан кусок дьаһыыта болар. Уже иһийэн бараннар олох тэйбэттэр. Онон киһи маннык гынан туохтака выставкаларга сылдьан дьон хака хэрийэр сылдьыан баҕарар буолар. Иккистээн, үһүстээн сиэри гыммыттарыгар туох буолла? Аны дьэ хаама үчүгэй строганина хака хэригэр эрэ баар диибин. Манна миэстэтигэр сиэтэххэ кыһын тымныыга минус биэһэҥҥэ строганина сиэтэххэ дьэ дьэ бу хака хэригэр сылдьыбытым диэн. Аатыра. Курдук сир аһыллыбыта кырдьык эмиэ бэйэтэ туспа ураты туохталлаах кинилэргэ. Тобуну бу кэнэҕэски ыччаппытыгар үөрэтэн, строганина оҥорорго үөрэтэр киин буолуон сөптөөх образование иһин ылсан үчүгэй баайтык программалары оҥорон бу төрүт традиционный аспыт диэн билэн хааллахтарына Бу основной туохпут диэн. Буоллаҕына дьон бөҕөтө интириэһиргээн, аны ыччаппыт бу биһи аспыт диэн билэн, бэйэлэрэ кыһарга үөрэнэн, оҕолор, аһаа. Оннук ол сирдээх үчүгэй буолла. Иһит кытары муус уонна бу били балыкпыт ирэн хаалбатын диэн бу Аха. хатырыгын урдум. Бу хатырыгы буола туох диэн урдум. Биһи хахаһилер осынан тугу бартын туһанабыт. Туһаныахтаахпыт. Уважение к продукт убаастабыл диэн продуктаҕа. Ол убаастабыл буллаҕына бартын туһаныахтаахпыт диэн. Барытын быраҕаттыы хайыһыртахпытына биһиэхэ бу аас иккистээн кэлбэт айыы диэн. Хеп ол иһин биһи хадаачабыт барытын тутта сатыыбыт. Дьэрэ. Дьэ. Дьэрэ онно боруобалыахха. Олус интэриэһинэй сиргэ дьэдьэннээх саха аһылыгын тоҥ балыгы. Хашидида. Бу курдук күндү көрөөччүлэр олус интэриэһинэй киин арыллыбыт эбит. Онон хайаан даҕаны манна сылдьаҥҥыт дьоттон маннык курдук экзотика иһиргэ бэйэбит төрүт сахабыт тоҥ балыгын сиикэлээрин диэн этиэхпин баҕарабын олус интэриэһинэй эбит. Онтон манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Хас күн аайы бу Дьокуускай биэриини көрөргүтүн умнумаҥ. Көрсүөххэ диэри.